Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu, ntsosa na salamu hodju yahanyu. Upveha ze ntsosa za salamu zahangu nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku ya leo inu, tsina uka pvanu hata nikemle harumwa ye mada yangu yinu, imahu mi uzamba ndrongoo ya ukana eka tsikantsi pvanu, mi ukantsi ha surwaya za mwana Mkomori, mi ukantsi ha raiya Mkomori. Epvo nge ngamuamini ukana yuwajibu mndru hama ndami, madama tsikantsi pvanu ha muda mwindji, ha uonesa ukana ngarirumwao ni wanadamu wa pewu, ngarirumwao ni madiktateri, ngarirumwao ni wanadamu ikao kwatsina hata mba irumbi yahe ntsi ne mwanantsi. Epvo nge mndru hama ndami, ngamdjiferesheyo, hau ngamdjifahari, hizo nionao Wakomori wataabihao. Esha nihantsi pvanu ngamwambo tsidjibiwa, hau ngamdjibiwa, hizo mimi nirongowao, niaminiyo kana ntsu rongowa bure. Tsiono wananyasi wahe lesiwa la Ndzuwani, harumwa mdji mdzima waho wananyasi wa Ndzuwani, ya uonesa ukana ngwarondowao ntsohole wende wapvihe. Ngariaminiyo kana zezi zapvira, zo mbi hata sha zila karidja paro ziona. Hau karielewa ukana mndru yarenga lapeli, yoyo urumishiha mazamoni, hau irumishiha ndru waundao nyumba, wapvondao mtsanga na sima. Sha lapeli lelo ngerehwao ntsohole, yaola, yende yaliswa wana, alelwa handani. Epvo nge sisi, hau mimi, ntswangaje wandru, mimi ngazindjibiyao, thumma tsidjibiwa, na yapvo kazina uhundra Ndzuwani bahi, sha ngazidjo uhundra Mwali, ngazidjo uhundra na Ngazidja pvanu. Zidjo uka ndziro raha na zila, hauka pvanu izo zareha ntsi pvanu, ngariaminiyo kana karitsu babu ha bure. Izo sisi rambao, haukaya, pvanu lelo bo wananyasi wa Ndzuwani, harumwa mdji, tsi Ndzuwani kamili, o wananyasi wa Ndzuwani harumwa mdji mwaka urondo we ntsohole ila, mndru hadjo djuzisa. Epvala nyi mkaura dandzi harumwa ndo. Pvokweka mkaura dandzi harumwe yarenge ntsi yahatru. Haigozisha nvuu, badi pvanu ngena Wandzuwani walo Ndzuwani warumao, wonaye, harumwe zimbinu. Yapvo lelo kamtsina ukana mdje mfanye video, mwambe rihozwa ninyi, mwambe daula ihozwa ninyi. Asha, iyo dengwe sha pvo mkabaraha. Iyo dengwe sha mkabaraha. Ngasi pvanu ngarifao, hata abuza madji, hata abuza mwenje. Halafu ike kweli, o wandru wanu ngwadjao midjini mwedja mwe warema magoma, o wandru wanu wedjo midjini mwedja mwe wahala tapis rouge. Halafu lelo ike kweli lelo, ngamdjuhao mrondwe ntsohole mndru amba ukana ngamwandzo msikiniwa, msikinwani ndo. Msikinwani ndo. Kapvatsudjo msikiniani, hauka eko wandru nda wanu, wandru wadjoka uhozwa ninyi. Mka yapvo. Mkana Sunhadji. Ha? Mkana Sarkozy. Wa Wandzuwani, wa wana Wandzuwani. Ehe. Sha ngono washangiriya makrimineli. Warirwe hitswa sontsi piya. Ngiyapvo lelo wananyasi wa Ndzuwani mwaka urondo we ntsohole ila. Ibakisha namlinde maudu, mdje mwande mwarondo we shingo, mtsanganye ne ntsohole. Besa yo mwaminu kemele ngadjo djipve shingo. Sha wallahi ko mndru djo sikina mndru pvanu. Wallahi ko mndru djo sikina mndru pvanu. Mimi ngamwambo. Haina mdji wadjo uhundrana na kafa, wadjo uhundrana na tabu, za uhusiana ne mbaye zinu, wallahi mi tsodjo hapvanu, nipvoshe marahaba, mi tsodjo hapvanu nishukuriye. Pvatsike mdji wadjo hamba ngwaonao tabu. Pvatsike mdji wadjo hamba le jeshi lisi mdjini, liwauwa. Pvatsike mdji wadjo hamba ngwarengao lapeli warehe ntsohole, yaola, wadjo hamba ridaule wasikiniye. Imsikineni na ndrongo indri? Imsikiniyani na ndrongo indri? Mndru naswime. Ramba ngaraswimeo, ne mbaye zinu, kao ngaridjuwao. Rangu mwaha wandru wanu warenge ntsi inu. Watsona hata mba ndrongo waifanya harumwa ye Komori ne mwana Mkomori. Lelo rambe mndru ndaye. Ngarengao magoma riyawaremele. Riwahaliya tapis rouge. Apvo lelo ye ureho ntsohole rondo wao. Apvo mndru nalinde maudu mndru adja bakisha mndru adja rondwe shingo. Mndru atsihe pvanu mndru ado amba ukana ngarandzo risikiniwa, msikinwa ni ndo? Mi ngamdjiviwa. Natsi Ndzuwani bahi, na zundre Mwali, zirudi zundre na Ngazidja. Harumwa tabu isidjo ka ndziro, hauka ramba ukana, esha hatru, nde karihundru mndru uri uwo, nde karihundru mndru uri dhulumu, uwo nde mndru ikao ye uka mwandzani watru, rihimi rireme kotsi. Mdiwaza nyi wananyasi wa Ndzuwani. Epvanu nyi wananyasi wa Ndzuwani, mdiwaza ko wakati ho kutruzi yahe ndimu. Pvala ritabiha. Hauka ngapvo waka walolo wanashe wahatru. Ngapvo sisi raka ralolo wanashe wahanyu. Ikao mrizaliya. Rimzaliyani. Sha ritabiha. Wakati ho kutruzi. Ehe. Nge nyi wananyasi wa Ndzuwani le djimbo mwakanilo hindri? Bo wakati wo kapvatsi ze nyido zinu. Sha mkaurongowa harumwa ze radio. Sarkozy hahe harumwa ila Baraka FM. Ngaresheleyao ezo yahamba. Enyi wananyasi wa Ndzuwani zo mwaka hamba harumwa le djimbo lanyu hindri? Mwamba ukaya pvo mtsona mzinga, mtsodjo shinda mwawana na Azali, bahi ngamumlindao harumwa makiyesi ya voti. Ehe, ye Azali hafanya, pvo yadja Ndzuwani. Sha mwono, mumrenge ndro, harudi havotiwa ndro, mrudi mumtraze mwau. Halafu lelo ngamwandzo mwambe ndrongo ndri? Lelo ngamdjoka uramba ndrongo ndri? Lelo ngamdjoka urambiya ndrongo hindri? Rawe bo mwana Mndzuwani ukozao, rawe bo mwana Mmwali, rawe nde mwana Mngazidja, washangiriya ezimbi. Nazupare. Mi ngamuamini uka tsina urondo antsohole nle. Mimi nakantsi pvanu, tsina urondo antsohole nle. Hauka tsiamini ya uka tsitrendelwa ni mafudjari. Tsitrendelwa ni makrimineli. Tsitrendelwa ni wanadamu wa pewu, watsofikiriliya ntsi, watsofikiriliya mwanantsi. Yapvo, heni mndru djoka hahundrana na tabu, mi ntsuangaje wandru, mi ngamdjangaje. Ya uka haina wandru wadjo uhundrana na tabu, ngamdjo dja pvanu nireme kotsi nambe Mngu warende ndro. Hauka ngamuamini ukana zila mimi ni babu hao rangu djana, rangu juzi hata lelo, nionesao ukana ngarirumwao ni makrimineli, madiktatweri, wanadamu watsofikiriliya entsi ne mwanantsi, wantsi wanadamu ya ukana mndru ende wawareme magoma, wawahale tapis rouge, ha? Ridjo amba wandru nda wanu. Nasi ngaridjuo ko wandru wanu ngwaridhulumuo. Apvo lelo mndru atsihe pvanu, mndru ado amba risikiniwa, bari ngarirondwao ntsohole. Apvo ibakisha nde shingo. Ya ngamdjo rondwa shingo. Wenge ngamuamini ukana ntsuka mle harumwa emna message wangu woyi, sha inu wadjibu ya uka tsizamba ndrongoo, haina mdji wahe Ngazidja inu, wadjo uhundrana na tabu ndziro, za usuyana ne mbaye zinu, mi tsodjo hapvanu nishukuriye, nambe ukana ngarishukurao ezinu, hizo mrendao owandru wala. Epvo nge, hata ndayapvo, Mnyezi Mungu nadjaanlie ko mbapvi hanu mliyo, nganyi wanono, ranyire ze famiyi zahanyu, Mnyezi Mungu adjaanlie ko mdji wa Membwadju mdji ikao ndo nazaliwa, wa wanono, pvatsina udiwaza mdji wahangu ndo mdru mdji wa Ntsudjini. Mnyezi Mungu adjaanlie ko mbapvi hanu mliyo nyontsi piya harumwa ze famiyi zahanyu, nganyi wanono, epvo nge, ngamuamini ukana ntsura mvuza bure, ngamuamini uka ntsu babu ha bure, haukana zila mimi nakaushemeza, ze tabu, za madji, mwenje, mbendrwa hula, tsa zinu Mnyezi Mungu hadjaanlia, ngamina mo, ngammono, zile ikao ndo nakahamba ya ukana o wanadamu tsi nda wanu, pvanu nyinyi mwambo wanadamu nda wanu, epvo nge ngamshukuru Mnyezi Mungu, hizo mimi nionao, epvo nge hata nda yapvo, ngaridjo onana wakati wasa tsena, eka halakal mauti yaririhiza, hauka ngamwonao. Pvanu ngasi hidzani sharuni hamba pvondze, ndizo ritsingo uzamba, yapvo nge hata nda yapvo, ngamumlahoni heze nteso za salamu zahangu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, eka pvadja mna événement hama ndoyi ya mkomori ukozo, yeri he pvanu rambe ukana zidi ya Sheikh, koza buraiya, koza bawe tsi hindru, hwamba ngwandzo uke pvanu ikao tsi hindru, epvo nge tsilo, leta matsilo, na laele. Wassalamu alaikum.